Na naye nigo omogavana bw'ekaunti ya Kisii, Paul Simbarati, abagakora omoroberio bw'entunda ya kabere bw'okobwatoka chi-wheelchair gochia ase abanto bare noborema ime y'ekaunti ya Kisii, omoroberio okorekana ase amaagacho a ATC ime y'ekaunti ya Kisii. Inyora oyio nomoroberio okorawa nekeombe kia Walkabout kobwaterana neserekari y'ekaunti ya Kisii ase omogavana Arati abeire gakoria eira Y'ogochia kogenderera gosiira abanto bare noborema ase chinsemo ao ao ime y'ekaunti ya Kisii. Oroboti orwo ase oboikeranu nigo twariganirie nomoriki oito Josephat Amisi. Ase entunda ende nigo yaba omogoko gochia ase abanto bamenyete amo noborema anene ime y'ekaunti ya Kisii. Magega y'ekeombe kia Walkabout kobwaterana amo noboteneneri bw'ekaunti ya Kisii ase omogavana Simba Arati banyara koba bakoenana obokonyi bw'ebirogo goetania emia eyemo Ase omoyega onyare koba gokoreta amo ababwatani aao gati yabo abanto baria bamenyete amo noborema. Today, we are issuing 106 wheelchairs to selected beneficiaries in the county, which means that cumulatively we have so far issued 206 wheelchairs. We identify the beneficiaries as a county government through the Department of Administration and Health and Health Practitioners. We undertook an assessment of persons with disabilities, PWDs, in all nine sub-counties with focus on the person Gokwana ase omoyega oyio, Nigo omogavana Simbarati anyara koba gwakire ekiombe eki kia Walkabout ng'a mbuya mono ase okobwaterana okuya, na kweneke buna banyare koba bakoenana obokonyi gochia ase abanto abwo babwate oborema. Ni sawasawa na nataka nishukuru Walkabout Foundation. Angalia maridadi ambayo mmefanya ya hawa na hawa wengine wote watapata. Leo nimeambiwa hawa ni 35, the others 60, 71, si ndio? Gokwana ase omoyega oyio, nigo omogavana Simbarati anyare koba gakoboria abanyare koba bagokonyeka amo nebirogo ebio banyare koba bakobitumia ase enchera ebwenerete. Bono bianchire, eh, naende ase engencho mbwate obosani obuya nomo CEO Muhoro omonyene eh, foundation eye, agontebia ng'a Simba kera omwaka nabo ngokoa ebirogo nonya na emia. Lakini nainwe ekero kwairwe tigakoenda gogacha nyomba nkeri kobeka amagena gose ochie koona, ekiagera kera omonto nkomoa nde, onde bwensi oremarete nkomoa nde ekerogo. Chingaki echi echio nigo omogabana Simbarati anyare koba gakoria eira ng'a eserekari yaye nechi koba gekoenekia, yanyare koba gekoenana obokonyi na gosira abanto babwate oborema bwe ching'encho ao ime y'ekaunti eyio. Nyasae akagwancha, na inche nkobeka ande chibesa nche nke, inche ng'akane nyore ebirogo ebinge, torore gose twakonya. Mong'anchire kera esub-county, eh, South Mugirango, ah, Bomachoge, Bobasi, Nyaribari, Bogetutu. Chionsi nko- nkokora ande ki? Nkomekinde sure Abanto bande bonsi babwenyete noborema batari konyara gotaara buya, tobae ebirogo ebi. Koripoti rigetaseni kia Ndizi TV korwa Magacho ATC ime y'Ekaunti ya Kisii, Riterane Josephat Amisi.